Ама nemoj da misliš ništa strašno. Sinko, ti vodiš šuma. Ne mi taka nešto šuma. Arno veliš. Ti, čedo, si mi umno. Znaješ što praviš. Ama za mene vike si je propadna. Nemoj taka, Morjana. Sinko, izgorem da te vidim domaćin, da mi zaliči kućeva. Simbirija mi otideš život od... Belden, ne vidim od koga ti podporasti. Belden. So tebe si trajem gajret. A eve, umo tvoj veli podrugu. Taka treba, majko. Taka. I nikako podrugu. Samo gledaj, čedo klime da mi se vratiš. Da ne umisliš mnogo, majko. Sve će biti u kući. A, Den, što veliš? Ja će ti go donesam, što mi se vrati? Majke. Zar može podrugu da vidi? Polajte, sestra. Ubavo slatko si svarila, godinala. Kako isekuješ. Ajde, za dobro na site i za sreća na mladite. Jaske si odam, dežurna sam. More dete zbira i dodeka ima vreme. Ako si za odenje, će odim je site. Ama doma. Ajde, ženo. Stanuvaj. Ostaje ta rabota, brate. Sidi. Ako je za doma, taj si je doma. Kaj mene? Kaj tetka? Je li je taka, čedo? Tuku, sto ne zini od komita što ke pravime. A? Za svadba treba da se misli, brate. Da ne mi se smeje svetot. Kakov komita, kakva svadba? Što zvorува, sestro? Taka je, čedo. Od tatku i majka vakva rabota ne se krije. Slušaj me, brate. Ja s detetom go poznavam. Očorbađiska familija je. Zlaten zanajet ima. Pa dobro, što saka me poveke? A slušaj mi prezdravel. Što? Bolno li bilo detето i lice? A ne, Goranija, grad od koga ga napadja. Kaj u čumatot? Aj, gospodi. Što sam ti zgrešio? Debre pak ti, što tu kuovkaš? Ma za svadba stanuva zbor, brate, za veselba. A ne za nešto drugo. Ubavana tetka. Nevesta ke mi pita. Slušaj, sine, a kako je Snaška? Koja Snaška? Kako koja Snaška? Moja Snaška, tvoja žena. A bre, mamo, pa ne li jas od neja se razvedov? Lele, pa koga bre sine majkin? Pred 10 godini Mimi. Ti beše svedok na sudot. Da vidim, ne verujem. Dobro, što je ova? Konzerva majkin. Nekako čudno miris. Slušaj, sine, ako ti se dopadja, a ti ostavi. Moja mici, to ako jade, so najgolem apetit. A bre, Mimi. Kako to doznam ja se pokasno? Site tije nemat vreme da mi kažat nikoga se venčale, nikoga se razvele. Vanja tuk na brzina jadat pijeti si odat. Ujco pokači moja mami moje.
svuda lalaci, sitnici, trici. Sine, za takvi trici i za takvi sitnici to je čuda pravi. 2 svršenici ostavil. Prva ta mu donesla v kafe muva i padnala na devojkata vo filđanot, a ne vidjela. A to i... ne mi ju ispila čavka mozog od pa da imam takva, pa da me rani so muvi. I ja ostavil, sinko. A druga ta... na druga te i vidjel žolto vuvo. Koga taka si gi čisti svojite uši, taka će čisti moja vakuća. Rekao sinko i nije je ostavil. Sve što je pravo. Mene toga što ne minede ni jedna mana. Ama zato sega majkin mi naodja po 100 sekoj den. Takov je to i. Za nego, se da je toplu, se da je navreme, se da je čisto. Za Stojanka veri, ta je da mi budova slatko so nezinite nokti i jaz da jadam. A jaz bi gi izel i nezinite nokti. Ili vino ljubovnicu na zdravlje. I navisni da ste kako Romeo i Julija. Što li ki vide ko će se zemete? Zeme me? Draga moja, koga bi znala da kada sve to vreme mi zboruva da se otkažemo teatar. I to po včerašata premijera. Zamisli ko ti se molam, cela zima beše krotop kako jagne. Tokmu koga mislim da kaj sevo red, me napušti. Kako to ipak da je koje znaš što, a ja sam prvak na dramata. Imam ugled, kritikata samo mo mene gleda. Što je to? A što bi moželo da bide? Kukla, muzijska kukla. Ajde, Daro, za noćiska beše dosta. Legni pa spi. Vladi te dobro napravija. Ja smislam, najdobre ke bide da im je predademe ribata. Ali nije da se presoblečim i da odime da ručame u restoran. Ide kada site nema da stigne. A? Zar ne vi je sram? Zašto? Znaš li, Viro, neka profesor sve povijek mi se dopada. Вие не сте свесни во каква непријатна ситуација го доведувате. Јас ви гарантирам дека тој никогаш нема да ви го заборави. Па да, тој го рече, дека никогаш нема да ми го заборави. На-ра-рам, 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 на-ра-рам. Bogorodice, u maj. Krv. Каде? Нема се вамо да се мине стар. Врати се назад. Ти си тој. Ти си била мајко проси. Вамо е опасно. Ке те удри некој куч. Ке ме удри. Ме удри уште онаа вечер, кога ми го кравна ти климета. Мајко. Детето ми е рането. Да си го најдам. Да го преврзам. Климе! Климе! Нема му! Čedo moje, ličen na majku. Žiku mene, nemoj. Nemoj. Majka će mi te gledat. Kako Ipcova će mi te varti. Majka Retenova. Kako? Našите. Dobro. A, ti? Već ješ namaz. Ličen. Ličen na majka. Majka. Čedo majka. Ništa. Ništa, sine, ništa.
Нищо. Нищо не. Нищо не. Не оставай, майка! Криве! Криве! Не оставай, майка! Бел ден. Отиде во неврат бел деночедо. Како ќе ми те закопам?